ورحمة الله، تحية للجميع. فيديو واحد آخر جديد من سلسلة ديال لي فيديو اللي كديرهم لاشين ديال إيسي فورماسيون كونسيرنو لا فورماسيون غراتويت سيغ انترنت. كنا بدينا واحد السلسلة ديال لي فيديو على لا كونطابيليتي جينيرال، آخر ما كنا شفنا دونك لي سيت برانسيب كونطابل، وهضرنا على لو بلون كونطابل، وقلنا أن بالنسبة لهداك لو بلون كونطابل كاين عندنا فيه جوج. Donc le plan comptable normal, le plan comptable simplifié. Le comptable normal pour les entreprises ou les grandes entreprises ou les très petites et moyennes entreprises, au moins qui connaissent le plan comptable simplifié. Alors, le plan comptable, من بعد غادي نشوفو إن شاء الله في هاد السلسلة ديال لي فيديو نهضرو على سكون أبيل واحد ان دوكيمون parmi les documents اللي قلنا كاين في le plan comptable marocain واللي هو le bilan et le CPC. Donc le bilan et le CPC, deux documents de synthèse, deux documents comptables qui sont obligatoirement pour les deux types de l'entreprise, soit une entreprise à une grande taille ou bien les très petites et moyennes entreprises. Donc premièrement une définition, on va voir les chapitres de le bilan. Après, Inch'Allah, comment je peux établir, bien sûr, deuxième document, il y a le CPC. Donc la première définition qu'on doit contaminer ensemble, c'est la définition de bilan. C'est quoi le bilan? Donc la définition légale du bilan, le bilan est à la forme d'un tableau qui représente bien sûr la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné. Donc حالة الممتلكات ديال الشركة في واحد اللحظة معينة. Généralement, le bilan bien sûr doit être établi à la fin de chaque exercice comptable. Bien sûr, lorsque je parle d'un exercice comptable bien sûr commence ou bien il coïncide en général avec une année civile, mais un exercice comptable إمتى كتبدا الشركة l'activité ديالها وإمتى كتساليها. Donc il était obligé d'arrêter la situation ou bien l'exercice comptable le 31 décembre d'une année N. En général, donc il coïncide avec l'année civile, le 1 N jusqu'à le 31 12 N, mais possible qu'on ait la création d'une entreprise les 3 premiers ou bien les derniers 6 mois. Donc avec 6 mois, c'est un exercice comptable. En général, un exercice comptable, c'est une période, donc bien sûr, sur lequel l'entreprise exerce l'activité d'elle. En général, doit être arrêtée au 31 décembre في واحد l'année N. Donc en général le bilan ou bien le patrimoine d'une entreprise, donc c'est l'ensemble des biens. Bien sûr, lorsque je parle des biens, soit des biens corporels ou incorporels. اللي كنقول corporel شي حاجة اللي هي ملموسة ولا شي حاجة اللي غير ملموسة ديال لونتربريز، شي حاجة اللي عندها لو كور أو شي حاجة اللي ما عندهاش لو كور ديال لونتربريز ديالنا. دي دروا، يعني شنو كتسال لونتربريز ولا دي كريونس ولا لي كريونسي ديال لونتربريز ديالي، اي دي زوبليغاسيون بيان سور ماشي غير شنو كتسال مي حتى شنو كيتسالها هي ولا شنو هما لي ديت كي لا caractérise à une date donnée. Donc le bilan il représente la situation patrimoniale et le patrimoine de l'entreprise كما قلنا هما لي بيان اللي كيكون عند l'entreprise. بيان سور لي دروا داكشي اللي كتسال، حتى داكشي اللي كتسال بيان سور راه ديالها هداك، وداكشي بيان سور اللي كيتسالوها الناس. دونك لو بيلون il représente la situation ديال هاد الحويجات هادو فواحد لا دات اللي كتكون معينة. وفي غالب الأحيان هاد لو بيلون إلا بغينا فكرة مبسطة بالنسبة ليلو راه تيكون عندي في لو 31 ديسمبر فواحد لاني اللي كتكون N ou bien il coïncide avec l'année civile. Alors le bilan
En général, c'est un document comptable que chaque entreprise doit produire. Donc là, c'est une obligation juridique. Donc, le قانون تفرض على les entreprises ديالي de réaliser ou bien d'établir le bilan à la fin de l'année. L'entreprise doit produire au moins une fois par an. Donc على الأقل واحد المرة في السنة. Bien sûr ممكن يكونوا عندي واحد جوج المرات في السنة حيت كاين des entreprises اللي تيكونوا كبار. C'est pas possible de faire un seul بيلون في عام كامل، مي تيقدروا يقسموا على جوج ديال على 6 شهور ممكن انها دير هذيك لونتربريز لو بيلون ديالها. Donc elle doit obéir à des normes de présentation légale. Bien sûr كاين des normes اللي كنحترموها باش نصايبوا هذاك لو بيلون ديالنا وغادي نشوفوها ان شاء الله في لو كوتي براتيك. Alors le bilan fait le point sur la situation du patrimoine de l'entreprise à un moment donné. Il résume ce que possède l'entreprise, ce qui constitue l'origine de ce qu'elle possède. Donc, هنا la situation donc كما قلنا ديال الباتريمون ديال الممتلكات وديال منين جات الفلوس وشنو دارت بالفلوس. donc هنا هذا هو لو bilan de l'entreprise ديالنا. Alors le bilan schématiquement se forme d'un tableau avec 2 colonnes. Donc la colonne à gauche جوج ديال لي كولون، واحد الطابلو كاين عندنا فيه جوج ديال لي كولون غادي نشوفوا لو الشيما ديالو في الديابون اللي غادي تجي. contient ce qu'on appelle les actifs les paroles ou bien les mots techniques de la comptabilité, ce qu'on appelle les actifs ou bien les emplois avec leur montant. Et la partie droite du tableau contient les passifs ou bien ce qu'on appelle les ressources de l'entreprise, bien sûr avec leur montant. Alors seulement pour simplifier غادي نحاولوا ناخذوا غير هو ان طابلو اللي فيه جوج ديال لي كولون. واحد لا كولون كيكونوا فيه لي زومبلوا سيتادير اشنو شريت، وحده اخرى اشنو هما اللي كاين عندي. دونك نورمالمون اشنو جبت هو شنو شريت به. دونك لا كونطابيليتي ولا هاد لو بيلون الطريقه اللي هي سهله تيقول لك اشنو كاين عندك هو شنو درتي بداك الشيء اللي كاين عندك. دونك هادشي اللي كاين، دوك التبريرات ديال داك الشيء اللي كاين عندك كتقول لنا شريتي ودرتي. دونك نورمالمون خص التبريرات ديالها افيك لوغ مونطو. دونك لو بيلون en général pour au grosso modo au niveau de la pratique comment je peux établir. Donc il était sous forme d'un tableau جوج ديال لي كولون اللي كاينين عندنا فيه. كاين واحد لا كولون à gauche contient les actifs ou bien les emplois، وكاين عندنا نوتر كولون اللي كاين عندنا فيه les ressources اولا les passifs ou les ressources de l'entreprise avec leur montant. En général le bilan هو هذا في هاد لا فورم هادي اللي كاين عندنا. الوغ كاين عندي ان طابلو اللي فيه لاكتيف، كاين عندنا واحد لا كولون اللي فيه لاكتيف، وغادي تلاحظوا معايا هنا درت لكم انا هما لاكتيف هما لي زومبلوا. وكاين عندنا هنا بيان سور طابلو واحد اخر اللي كاين عندنا فيه لو باسيف. بيان سور لوغسكو جو بارل دي زيليمون كنهضر على لي زيليمون كنهضر على سكون ابيل لو مونطون ديالهم. كنزيد واحد لا كولون اللي كاين عندنا فيه لو مونطون بيان سور ديال لي زومبلوا والمونطون ديال لي غوسورس اللي كاينين عندي. وهنا بيان سور كنجي كنجمع لو توتال غادي نشوفوا اشنو كنعنيو بلو توتال ديال لاكتيف والتوتال ديال لو باسيف. دوك اللي ترسخ في الذهن ديالنا ان لو بيلون هو هاد لو طابلو هذا. بيان سور غادي نشوفوا كومون جو بو ايفالوي ou bien كومون جو بو établir هاد لو طابلو. Donc à fur et à mesure inchallah on doit détailler les éléments qui contient هذاك لو طابلو. Donc اللي ناخذو حنا دابا ان لو بيلون في هاد لا فورم هادي un tableau schématiquement il était représenté schématiquement sous forme d'un tableau. واحد لا كوتي à gauche كاين عندنا فيها سكون ابل لي زومبلوا، و كوتي à droite كاين عندنا فيها بيان سور لي ressources bien sûr avec leur montant. ونشوفوا شنو كنعنيو بلو توتال ديال لاكتيف والتوتال ديال الباسيف bien sûr avec une illustration des exemples avec lequel je peux travailler pour bien illustrer avec le bilan, bien pour bien détailler le bilan, bien pour comprendre le tableau, bien comment je peux remplir le tableau. Donc en grosso modo
دونك هذا هو لو بيلون اللي كاين عندنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد، وما تنساوش تاكتيفيو الجرس وديروا ابوني في لاشين ديالنا، ونبان عندنا بيان سور دي زوطر باش يستافدوا لي كوليك ديالكم تا هما مع هاد لا فورماسيون ديال ايسي فورماسيون. دونك شكرا للجميع وتحية للجميع. السلام عليكم ورحمة الله. فيديو واحد اخر جديد ان شاء الله نعاودو نتلاقاو.